Wel, croeso I un o'r 10 cannoedd y sesiynau trafod sydd yna yr wythnos hon. Diolch am ddewis dod i'r sesiwn hon gan Cymdeithas y Cymod. Mae rhyw eironi am ni ar waith fan hyn, sef pan dath y gwahoddiad I holi Russell, I ni'n mynd I fod yn trafod heddwch a newidiadureth. Rhywfaint o drafod o ddifri fi'n credu, achos bod ni o sgwrsio o blaen llaw, mae yna rhywbeth i'w drafod, hynny yw, dyn ni'n llwyr gytuno, dyn ni'n llwyr ddeall yn gilydd, gadewch ni weld. Ond yr eironi ydy bod yn llwybrau ni wedi croesi am y tro cyntaf, tra yn gohebu ac yn cyflwyno mewn studios teledu o bwletinau ychwanegol gyflwynwyd ar Esbyrec gan BBC yn ystod rhyfel yr Malvinas a cyfnod hwnnw. Ac ar y pryd fyne newydd ddechrau, gweithio fel newidiadurfaig, a Russell oedd y sawl o pawb yn troi ato mewn cyfnod fel yma gan nhw bod I fod yn gwybod I stwff ac yn fwy na ffa'r saff o ddwylo felly. Ond os bydde Russell yn dost, ni wedi cael ei anfon I wneud rhywbeth arall, ond ni'n cael mynd i'r sedd. Wedyn o'n i'n gweithio fe bod fi ddim yn dymuno'n dda iddo fe, mae dyddiau ond am y rhesymau cywir beth yna. Ac wrth gwrs mae yna reswm arall bod Russell yma yn benodol, fe ac nifer ohono ni sy'n rhan o bethau'r wythnos hon, ond o Gaerdydd I gael yn haddysg Gymraeg yn yr ardal hon, ond o'r ardal hon y mae Russell yn dod. A yr enw hyfryd na I gyd yn gwybod am Ferndale, Glyn Rhedynog yn y Gymraeg y gathau I fagu am mynychu ysgol Pontegwaith ac wedyn ysgol Rhybelen. Felly mae Russell Isaac wir yn fab o ardal yr Eisteddfod Lenyn. Felly croeso a diolch yn fawr am gytuno I ddod I wneud y sesiwn hon. Beth am ddechrau gyda'r cyfnod na lle nath yn llwybrau ni groesi? A dyna'r profiad cyntaf o hebu'r rhyfel, o dafolu rhyfel ar dyledu? Wel ie, yn rhyfel cyntaf oedd rhyfel y Malvinas. O mynd yna yn 82. Fi'n cofio hynny oedd y straeon yn fel arfer yn gwneud yn ymwneud â'r Rhondda neu Aberdâr neu Caerdydd neu Pontypridd a wedi cerdded mewn I Ganti neu HTV yn bore llun gan wybod bod yna broblemau yn digwydd lawr yn ynysoedd y Georgia De ac Alun Fred a Robin Evans yn eisiau yn y canteen a fy'n cerdded mewn y ddoi yn dweud well I keep back gyda fath a ni'n meddwl, lle dwi'n mynd? A ni'n meddwl, wel, os oes yna rhyfel yn mynd I fod mewn Prydain a'r Ariannau, ti yw goed yn mas I Patagonia. Hynny yw, ni wedi gwneud gwaith ymchwil yn Patagonia yn 78, 4 blynedd cyn yr anhygoel. A ni'n cofio cerdded lan y grisiau yn meddwl, na, bosib. Achos fel o'n i'n gweud, y pethau mynd I fod yn meddwl yn rhyw stori o dan I cwm cynnon. A wedyn, oedd Iwan Roberts oedd yn olygydd y dydd ar y pryd. A mi wedi dweud union I peth, bod yna pa mor fawr I fysig Iesu. A wedi pam, dwi'n credu bod ti'n mynd I ffwrdd amser. Ac achos o dyfu gysylltiadau mas yn yr Ariannu, o'n i wedi gwneud yn waith ymchwil yn Patagonia ac yn Buenos Aires, ac oedd un o'r deuluoedd hynny yw yng nghysyll penna fi mas yn yr Ariannu. Oedd y teulu yn dod o dras Michael D. Jones. Hynny yw, ond o'r wyres Michael D. Jones, Iris o Lloyd Ysfanwrs, wedi priodi cyrnel yn y fyddin. Ac oedd y cyrnel yn y fyddin wedi bod yn yr un coleg a Galtieri, oedd yn arweinydd y chwnta. A bod nhw'n cael y ffiniau I ddod mewn i'r wlad wrth i'r tasgu adael Prydain I mas ar gyfer yr ymladd, nath y cyrnel rwyddo I gael visa I gael mewn. Ni'n credu tyfiad un o'r Prydeinwyr o I gael mewn I adrodd o ddienno. Diolch I Michael D. Jones. Wel, Michael D. Jones, mae'n mynd nôl yn bell yn hanes, yn ymwneud bod fi wedi gallu teithio I wneud hynny. Ond oedd e'n fwy na hynny yw, oedd mynd mas i'r rhyfel, ac o'n gwbl anfoddiadol. Oedd e fi'n syniad beth I ddisgwyl. Ond y cyfrwydydd ges I gan Iomo oedd I drio edrych arno o safbwynt Cymru.
Achos oedd e'n gwybod bod ydy'r cysylltiadau gyda Patagonia a'r Cymdeithas yma. A oedd e paid y trio efelychu beth oedd y boes mawr yn ei, dim ots am ITN, dim ots am y BBC, ceren mas yna a gwna straeon fel wyt ti'n teimlo sy'n addas ar y cyfer ni. Felly, o'n i ddim yno i adrodd, ac oedd yr ymladd go iawn ddim wedi dechrau pryd ni. A ni nhw ar ei ffordd yna, ond wrth gwrs oedd y tensiynau yn ofnadwy. A mi ddes i wybod, dwi'n meddwl, ddysgeth i gloi iawn sut oedd y cyfryngau ar lefel eang yn defnyddio y rhyfel a'r defnyddio y cyfryngau a'r pwrpasau nhw'n gwneud. Hynny yw, mi oedd yna eitemau yn cael ei gwneud yn fwriadol fel propaganda. A oedd yno i godi yr ymdeimlad yma o brydengod yn ôl gytre. A oedd hynny yn o'i hun wedyn yn deninieithu y bobl oedd ochr draw yr Iwerydd. A wi wastad yn cofio gweld, dwi'n credu bod yn cyfrysu beth oedd yn agwedd i tuag adrodd o ardaloedd a sefyllfaoedd anodd. Oedd gweld cyw o bobl tu fas i lusgenhadaeth y Swistir, achos yn wedi cael lusgenhadaeth Prydain. A yr rheswm oedd rhan fwyaf ohonyn nhw yno oedd nhw eisiau adnewyddu i visas, achos oedd chi yn y wlad yn pen eisiau rhaid cael visa newydd. Wel, os oedd llysgenhadaeth Prydain wedi cael, oedd rhaid chi fynd i llysgenhadaeth Swistir. Ond mi nath gohebydd o ITN stori yn dweud bod y bobl yn cywio achos nhw eisiau gadael y wlad. O'n nhw ofan. O'n nhw ofan beth ydyn nhw'n digwydd. O'n nhw ofan bod bobl yn mynd i ymateb iddyn nhw'n chwer. Nid dyna reswm oedd yna'n gwybod. Ond beth oedd dechrau o'r switch ymlaen ynglyn â beth oedd yn mynd i ddigwydd gytre, ac i godi'r ymdeimlad yma bod angen cyfnodi yr achos drosodd. A yn gyfeirdig, o ddyhebu di, bod ti'n sôn ynglyn â Io Mod, i'r oce o safbwynt Cymru, ysgolwch yn dda, a mor canol ffordd i ti gyflawni hynny, a wedyn yn y dwyrain canol, yn y cyfnod nesaf o orfod mynd dramor i ddilyn helyntion, oedd dweud y stori o'r safbwynt y bobl ar lawr gwlad yn hytrach na'r llywodraethau. Oedd hynny'n cyfri lot i ti yn cael yr argraff? Oedd, yn bendant, unwaith eto, achos dwi ond yn meddwl os ydych chi'n sôn am y bobl sydd yn ymwneud i unrhyw anhybod, dyw'r bobl ar lawr gwlad fel arfer ddim eisiau bod yn rhan o'r anhybod yna. A maen nhw'n ffeindio unrhyw ffordd sy'n bosib i beidio bod. Hynny yw, felly mae Heddwch yw'r nod reit o'r cychwyn cyntaf. Wedyn pan ych chi'n mynd mas yn sefyllfa fel y dwyrain canol, gan y bod chi problemau oesol, bod nad oes nad atrysiad iddo fel y cyfryw, mae rhaid i chi ffeindio ffordd o bobl yn gallu cyd-fyw neu gilydd. Felly ffordd orau yn gwneud hynny yw i holi bobl am eu problemau o dydd y syrtio chi, beth sy'n digwydd yn beunyddiol, sut mae chlywed eich chi wedi newid yna, beth yw'r gobeithio, beth yw'r ofnau, yn hytrach na mewn i wleidyddiaeth yr anhybod. Achos yn ddechrau mewn i wleidyddiaeth yr anhybod, ych chi wedyn yn dechrau gofyn cwestiynau o un perspektif yn unig. Ych chi ddim yn gallu bod y ddwy ochr ohones. Felly, ie, dyna oedd ystod wedyn y cefn i'n feddwl, gymaint oedd yr awydd i fod yn... Neu awydd yn y bwriad, wrth gwrs i fod yn ddidiedd, ond oedd e'n anodd iawn gan y bod mae bobl gyffredin oedd yn mynd i ddiodau. Felly o'r safbwynt nhw wedyn oedd y straeon yn gweithio nhw. Felly, fel ti yw awgrymu'n barod yn ni yn dyddewis o eiriau, oedd na ryw deimlad bod dieddrwydd yn un peth, ond bod ymateb y gynulleidfa deledu adre ar 9 a 10 o'r gloch yn mynnu rhywbeth falle fymryn yn wahanol i hynny, a bod dim modd gweithio fo'r ddau feistr yna. Dwi'n meddwl oedd yna, oherwydd bysach chi'n cael bys yr awdurdod i ryw sut neu gilydd yn amharu o beth o'ch chi'n trio wneud. A eto na i roi asau yn ôl at yr ariannu. Dwi'n cofio gwneud un o'n adroddiadau eto wrth i'r tasgu ddechrau cyrraedd yr ynysol. A nes i eitem gyda rhai o'n ffrindiau fi o'r ariannu. O'n i wedi chwarae rygbi gyda nhw, neu dim ond y gwaith ymchwil o'n i'n gwneud yna. Nes i fwynhau hi, nes i chwarae rygbi, nes i ffrindiau ffordd oes yna. A mynd gyda nhw i ganol y paent i gael pryd a ffeindio allan beth oedd eu teimladau nhw. Wel, yn fanna, fi'n credu nes i roi neu daflu gamera, lle o'n i'n dweud,
bod yna broblemau yn digwydd lawr yn ynysoedd pellach, a falle wneud y sefyllfa ddirywio, mae rhaid chi gofio bod cyfeillgarwch yn beth holl bwysig, a mae'n siŵr bydd y cyfeillgarwch yn cynnig beth yn cael ei. Y fath yna o beth. Yn y sgwrs yna, yn y sgyrsiau yn yn gwneud, mi oedd y bechgyn yn cyfeirio at ynysoedd y man ddinas. Oedd yna gyfarwyddyd wedi dod o Lundain, o'r swyddfa gartre yn dweud nad oedd y cyfryngau yn gallu dweud y gair mal ddinas. Oedd nhw'n gorfod dweud y Falklands. Wel, wrth gwrs, i'r bobl yn ei cyfweld nhw, dim modd nhw'n wedi yn gael y Falklands. Ac yn y Gymraeg, os ydych chi'n cofio sy'n rhywbeth nawr, ond os ydych chi'n edrych yn y beiriadur y dyddiau yna, cyfieithu'r y Falklands, oedd mal ddinas gyda gell. Wedyn, ath y darn yma mas ar y dydd yn y Gymraeg, gyda fi'n mynd sôn am y mal ddinas, a mae'r sôn wedyn, y stori bod un o uwch swyddogion HTV wedi weld yn rhedeg lawr y corridor i wneud yn siŵr bod yr un eithin yn mynd mas ar Report Wales yn Saesneg, bod ni'n ddim yn cael gweud y gair mal ddinas. Ac yr eithin yn mas yn Saesneg. O'n i arthur yn y beginning, wrth gwrs. Wedyn oedd dim o'r golygu a ddim allan yn Saesneg. Mae iaith yn holl bwysig yn diwedd trafod yma o beth. Penderfyniad wedyn i fi weithio'r Thomson Foundation, a'r syniad yma'n dechrau nawr yn dy yrfa di o peace media. Felly, dyma'r sgwrs gath rysel a fyny, dyma lle dwi'n dechrau teimlo, mae unrhyw fath o fideo, boed e'n fideo da, neu'n fideo drwg, neu'n fideo peace, neu beth bynnag arall, mae rhywbeth yn cynniwar yna i ynglyn â beth yw'r hwn. Felly, eglura fel nes i fyny, beth yw'r syniad yma o y gwaith wyt ti wedi bod yn gwneud am gryn fynyddoedd, a chryn brofiad nawr o weithio gyda dwy ochr mewn sefyllfa, a ffeindio bod yno i achosi problemau pellach, ond i geisio bod yn niwtral a chaniatáu iddyn nhw fod felly. Gai ddyfynu Albert Einstein. Io mo, ac Albert Einstein. Mae mwy. Ond Albert Einstein ei ddechrau yn dweud gallwch chi ddim rheoli'r heddwch trwy rym. Ond, os ydych chi'n defnyddio'r dealltwriaeth, mae yna bosibilrwydd. Felly, a wedi defnyddio y dyfyniad yna sawl gwaith i drio egluro beth oedd peace media. Peace media, drwy y Thomson Foundation, oedd yn brosiect lle oedd yn ceisio cael newyddiadurwyr o ochr arall y geiniog i ddeall beth oedd i cymhelliad y gelyn hynny. Felly, yr un cyntaf nes i weithio arno fe oedd pobl o'r dwyrain canol. Newyddiadurwyr yn dod draw o Israel, o gwahanol gwledydd y dwyrain canol, ond yn y bôn Palestiniad oedd nhw. A rheini wedyn yn cydweithio gyda newyddiadurwyr o'r Ffindir a Norwy, yn cael ei gweld fel gwledydd niwtral, a wedyn oedd ni newyddiadurwyr o Ogledd Iwerddon a Lloegr. Wedyn beth o'ch chi'n gwneud oedd cymharu sefyllfaoedd. Naill ochr y geiniog a'r llall, ac yn aml iawn oedd yr eglurhad yn mynd yn ffyrnig, oedd yna gwmpo mas mawr, a oedd gofyn wedyn i bobl Ffindir ar Norwy i ganu mewn, dwi'n mynd mewn oes, i ni yma fel dyfanwyr, gennych chi'n gwybod beth sy'n ganu i'r ochr y llall. Beth oedd yn ryfedd wrth gwrs ar y dechrau, oedd bod newyddiadurwyr Palestina Israel yn deall yn iawn bod yna safbwyntiau gwahanol gan bobl Gogledd Iwerddon a Lloegr. Ond beth yna ddim yn gallu gweld, safbwynt a gelyn uniongyrchol. Dros gyfnodau wedyn o weithio gyda nhw a cael eu drio cydweithio gyda'i gilydd ar brosiectau oedd yn gyffredin iddyn nhw mewn rhyw ffordd. O'ch chi'n dechrau gweld bod yna ffyrdd iddyn nhw adrodd am anghydfod heb gorfu. O'ch chi'n trio cael nhw i osgoi geiriau a dywediadau ymfflymychol. Felly edrych o safbwynt arall, deall persbectif, oedd nhw'n gofyn iddyn nhw wanhau beth ydy persbectif nhw, i personol, cenedlaethol nhw, gwleidyddol nhw o gwbl. Beth oedd e'n gwneud o trio fan nhw i bwyso a mesur. Felly, dwi'n meddwl mae beth ni'n trio cael oedd eto dilyn cydbwysedd, a bod y cydbwysedd hynny yn arwain at degwch.
Wy'n credu mai dyna oedd y bwriad. Felly, pan o'n i'n defnyddio'r dyfyniadau nhw gan rai o bobl mawr y byd, dyna oedd y pwrpas, bod chi'n rhoi e fyna, bod chi'n deall, falle bod rhaid i bod yn mewn yn siarad. Oedd na ffyrdd o'n nhw'n defnyddio hwnnw wedyn yn gwaith o byd. Oedd na deimlad weithiau o ymyrraeth. Hynny yw, mae'n drafodaeth, a falle bod hwnnw ar rhywbryd arall beth yw didieddrwydd mewn gohebu. A mae lle chi'n gosod y ffin honno, byddwn i'n meddwl, yn rhywbeth o gael can person mewn pabell steddfodol, a bydd gyda chi can farn ynglyn â sut mae gwneud hynny. Oedd na beryg o deimlo wrth drafod efo'r ddwy ochr, wrth ofyn yn yn ystyried i iaith ac yn y blaen, bod chi'n dod yn rhan o'r stori, yn hytrach na chaniatau'r stori ddatblygu fel bod hi'n gwneud yn naturiol. Dwi'n meddwl beth ydych chi'n gwneud oedd gosod fframwaith arall o feddwl, yn hytrach na fod nhw'n camu mewn ac yn gwneud beth o'n nhw'n gweld o'i blaenau nhw, achos oedden nhw'n dod o gefndir. Doedden nhw'n mynd o'r gefndir, ac wrth gwrs, ddim yn robotiaid, maen nhw'n bodau dynol. Felly mae cefndiroedd nhw, mae gwerthoedd nhw, mae emosiynau nhw, i gyd yn dod mewn i hynny, beth bynnag. Felly dyna gyd oedden ni'n trio wneud fan hyn, oedd yn hytrach na bod nhw'n cyflawni gwaith nhw yn broffesiynol, lawr y panel, dim ots am y canlyniadau, oedd bod nhw'n gallu rhywsut neu gilydd tyddoli beth yn nhw'n gwneud. Wnaethon ni rhywbeth tebyg rhai blynyddoedd wedyn, gyda newyddiadurwyr o India a Pakistan, ac oedd hynny oherwydd rhan Heddwch yn Kashmir. A wnaethon ni symud i lan i Dharamshala, reit yn y gogledd, lle eto oedden nhw'n gallu dadle gyda'i gilydd, a beth oedden ni'n cynnig iddyn nhw pryd hynny, oedd beth oedd yn digwydd yn America. Felly o'n i'n dangos bod yna ddadleuon, bod yna anghydfod yn digwydd, yn Honduras, Nicaragua, El Salvador, a bod rhain i gyd yn ymwneud gyda'r anghyfartaledd. Bod nhw'n oedd gan un gwlad adnodd, doedd gan y wlad arall hyn. So falle eitha tebyg i beth oedd gan nhw yn Kashmir. Hynny yw, os ydych chi'n edrych ar sut oedd y mynyddoedd hew, pan oedden nhw'n dadmer, oedd gan ydych chi'n fogydd lawr un ochr Pakistan, oedd gan ydych chi'n sychder yn India. Oedden nhw'n trio ffeindio, wel, oeddech chi'n gallu adrodd ar straeon, lle byddai'r ddwy ochr yn gallu cydweithio ar hwn, bod chi'n gallu ffeindio ffyrdd lle oedd, os oeddech chi'n adrodd ar pa fath o rinwedd oedd mewn sefydlu argeau. Yn y sefydlu argeau, gyda help India a dechnoleg, oeddech chi'n gallu chwisro'r llifogydd lawr un ochr, ac oedd chi'n gallu dargyfeirio dŵr i helpu gyda'r sychder yn ochr arall. Oedd yn gwneud syniad. Os oedden nhw'n edrych ar stori, beth yn bositif, i gynnal, i beidio cynnal yn Heddwch. Wedyn, y fath yna o beth oedden ni'n gweithio arno hefyd, a dwi'n meddwl beth o'ch chi'n gwneud wedyn, oedd gofyn iddyn nhw agor i llygau, cynnig persbectif arall, yn edrych yn gweithio yn aml ar cynnig hwnnw. Felly, gofyn iddyn nhw agor persbectif oedd newyddiadurol yn hytrach na gorfodi nhw. Oedden nhw gyd yn gweithio drwy cymryd i sefydliadau cenedlaethol, mae sefydliadau ti'n cyfeirio'n barod at chewch i ddim darlledu hwnna yn Saesneg ac yn y blaen, mae sefydliadau, corfforaethau darlledu yn bethau prif anodd i newid ar y degau. Oedd na deimlad o, wel, ni'n gwneud hwn fan hyn, a mae yna unigolion sy'n gweld synwyr o'r hyn i'n wneud, ond mae'n ddiferyn o ystyried y llif enfawr sy'n yna o hebu cenedlaethol rhyngwladol i ni'n cael dim argraff yn gwbl. Na, yn hynny, dyna oedd un peth cyntaf. Beth cyntaf fes yn dweud pan chi'n cynnig y syniadaeth yma yn nhw, oedd yn dweud, newn ni ddim yn rhyw argraff, newn ni ddim yn rhyw wahaniaeth, oherwydd y llywodraethau sydd yn dewis y cadwyddiad, nhw sy'n dewis pryd, nhw sy'n dewis sut, does gan y bobl gyffredin yn unrhyw ddweud yn hynny. Wel, dyna lle oedd ni'n dechrau wedyn gobeithio trio dangos iddyn nhw, rhoi enghreifftiau iddyn nhw, lle oedd barn y bobl yn bwysig, bod chi'n gallu adrodd straeon, oedd yn just yn mynd i procio cydwybod rhywun, oedd just yn mynd i wneud iddyn nhw fel, allai wneud i beth yn ei wneud, fedrai protestio, fedrai ddangos o'r marn i gyda'r awdurdod yn bellach oedd yn boed hynny'n awdurdod lleol neu awdurdod yn ymwneud cenedlaethol. Felly, dwi'n meddwl beth ydych chi'n gwneud oedd plannu'r hedyn. Ac oedd plannu'r hedyn
oedd yn nhw wedyn yn gallu gweld, yr un straeon, eitha diddorol, eitha difyr. A falle na byddwn nhw'n apelio at y gwleidydd pwysica, ond oedd yn rhywsut neu gilydd, fydd oedd yn drip ffyd o'i fe, a yna ddylanwadau, lle ydyn nhw'n gallu bod yn rhan ohono fe. A o'n i'n meddwl bod ni yna yn eiliad i chwyldroi y byd. Beth o'n i yna i wneud oedd i ofyn cwestiynau ac i gynnig persbectif arall. A dwi'n meddwl mai dyna oedd y fframwaith oedd ni'n gweithio o fewn y PCD. Wel ambell i newyddiadurwr ifanc yma, fydde falle'n ddigon ifanc i fod wedi drwy broses y bydde ti a fi wedi cael ei hysgoi oherwydd yn henant. Ond y broses fy nawr o ddysgu newyddiadurwyr i fod yn ddidieth. Dwi'n ôl gyda ddidiethau. Felly pam wyt ti'n dweud, wel, yno i blannu hedyn oedd o fi, dwi'n meddwl yn syth fel asnwyd, os ti'n mynd i'r ole i adrodd ar y hyn sy'n digwydd, nid dy job di ydi plannu hedyn, achos wrth blannu hedyn wyt ti'n newid yr hyn sydd yn mynd i fod yno ymhen 6 mis, neu dyna'r gobaith o blannu hedyn. Felly, oedd ti'n chi'n hwyro dy bod ti'n symud i fyd newyddiaduraeth dra gwahanol i newyddiaduraeth yn newyddion 9 a newyddion 10? Bendant. Ac yn falch o wneud hynny. Ac yn falch o wneud hynny ac yn gwneud hynny fwriadol. Achos fi'n credu un o'r pan mae pobl yn gofyn pam nes i mewn i newyddiaduraeth yn y lle cyntaf. Dwi ddim yn gwybod pam, hap a damwain yn hynny, ond dwi'n cofio fod protestol gwrando a darllen adroddiadau gan John Pilger ar ryfel Vietnam. Ac oedd Pilger yn ddiwahanol yn newyddiadurwr, penigamp, doedd ddim yn esgus o'n ddidiaeth. Oedd yn gwneud i adroddiadau yn fwriadol, bod yn feirniadol o'r hyn oedd yn digwydd yn Vietnam. Oedd ddim yn dweud celwydd, oedd yn dilyn effeithiau, ond yn ogwydd i bopeth oedd yn dweud. A dwi'n cofio meddwl, hynny yw, anelu tuag at Heddwch oedd e. Oedd yn gofyn y cwestiynau pam bod yr anghydfod ofnadwy yma, y cyllierau yn digwydd. Oedd hawl gan iddyn nhw ddeleithu i fod yn gofyn cwestiynau, a pobl wedyn yn meddwl, pam? Felly procio oedd yn gwneud. Gwneud i waith fel newyddiadurwr, ond wrth gwrs oedd yn onwyd gyda. A fi rwle mewn yn rwle, fi'n wastad yn cofio meddwl mae'r boi yma yn gwneud cyfraniad. Ac os oedd yn gallu gwneud cyfraniad yn broffesiynol, yn faes penodol o'i hun, felly fyswn i'n gwneud beth bach i ddilyn drywydd. Ydy'n biti felly meddwl bod dim modd gwneud hynny, o ddim jyst yn y Gymraeg yn Nghymru, ond yn Saesneg yn Nghymru, falle'n fwy felly bod ti'n awgrymu, bod na ddim cartre i hynny. Ni gyd sydd yma falle, chwch chi enwi Gwilym Owen, a chwch chi enwi, ti di enwi Iomo ac ambell yn arall yn barod, ond erbyn hyn, lle bydde dyn yn pwyntio at y math yna o newyddiaduraeth yn Saesneg neu'n Gymraeg yma yn Nghymru, ble yw cartre y newyddiaduraeth ochrog yna yn hytrach na'r newyddiaduraeth ddidiaeth? Dwi'n meddwl, achos bod ni'n gofyn y cwestiwn fan hyn nawr, a oes Heddwch, dyna o ran beth yw trafodaeth y sesiwn. Falle mae, o'n i'n mynd i weid gyda pob pat, falle dylen ni fod yn trafod y newyddiaduraeth yn rhywle arall, fel gen i wneud falle digwennau. O ran Heddwch, dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth sydd yn fwy emosiynol. Achos bod e'n rhywbeth hanweithol, does i roi wedi bod Heddwch yn y byd, unrhyw byd. Gofyn chi ddefnyddio hanesydd, oes neu gyfnod pryd mae Heddwch wedi bod? Drwy'r byd i gyd? Na. Wedyn, pam ni'n gofyn a oes Heddwch yn y Steddfod? Ni ddim yn ateb oes, ni'n ateb Heddwch, achos dyna'n dymuniad ni. Ni'n emosiynol yn y peth. Fe dych neb troi gan a oes Heddwch? Oes, achos diwrth ni. Dyn ni ddim yn gweud nac oes, achos mae hwnna'n negyddol. Felly ni'n gweud, gyda'r ni'n gweud bod ni eisiau Heddwch. Felly mae'r eisiau, mae'n rhywbeth o'r graidd bod dynol ni gyda fel cenedl sydd yn heddychwyr, dyn ni eisiau gweld e. Dyn ni ddim eisiau gweld rhyfel. Mae'r rôl yn newyddiadurwr yn hwnnw wedyn yn rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn sesiol iawn. Achos i ni'n dod o'r traddodiad yma. Ac os ydych ni
helpu rhyw sut neu beth i symud oddi wrth erthylltu ar y byd. Dwi'n meddwl bod ni'n cyfrannu mewn rhyw ffordd. Cyfrannu mewn ffordd ysbrydol, cyfrannu mewn ffordd foesol, ac ymarferol fel newyddiadurol. Felly, dwi'n meddwl bod y cwestiwn yn rhywbeth sydd yn gwrth o'r ymwneud yn dyfodol newyddiadurol chydig yna. Ond dwi'n meddwl yn y cyswllt yma, mae gan ni rôl arbennig i'w chwarae. Dwi'n cofio pan o'n ni wrthi gyda Thompson Foundation, oedd rhaid i ni eistedd lawr a trafod hyn. Dwi'n cofio eistedd gyda Arwyle Owen Sais oedd yn rhedeg Ian Masters a Gareth Price, oedd yn benneth y Thompson Foundation. Just i wneud i siŵr bod ni'n sicr beth o'n nhw'n trio wneud ar y cwestiwn yna. Hynny yw, achos bod ni'n hyfforddi newyddiadurwyr dros y byd i gyd, oedd rhaid ni fod yn falus bod ni'n cadw at yn proffesiynoldeb. Wedyn, oedd y trafodaethau yna'n digwydd nawr oedd yn y man, ond oedd yn cadarnhau beth o'n i'n trio wneud. Oedd yna, ni'n gwrthyn yn cofio, yna 4 o'n i'n trio dilyn, sef creu cyswllt, yr angen i gydweithredu, felly cyswllt, cydweithredu, cyfaddawd, cyfathrebu. Os oedden ni'n gallu cyflawni'r 4 yna, wrth fynd ymlaen a hyfforddi ag annog newyddiadurau proffesiynol, oedden ni'n cyrraedd yn ôl. Gymerodd dwi'n meddwl, rhywbeth y tu hwnt i'r maes newyddiadurol i fi ddysgu bod fi wedi llwyddo i wneud hynny unwaith o leia. Es i nôl i'r ariannau yn 1989 i wneud rhaglen y dyloniad ysgol i ddod pwrpas. Wel, dyna'r bit o Harry yn meddwl. Hynny yw, pwrpas y rhaglen oedd mynd allan yna gyda 3 chwaraewr rygbi i chwarae mewn tîm 7 bobochol gyda 4 o Patagonia. 7 ar y paith oedd yn rhaglen. Dyna'r tro cyntaf mewn 7 mlynedd i unrhyw ddigwyddiad ar y cyd ddigwydd rhwng Prydain a'r ariannau. Fe doron ni, hynny yw, y cytundeb nad oedd Prydeinwyr i fynd i'r ariannau i weithio ar unrhyw brosiect diwylliannol cymdeithasol. Felly fe doron ni hwnnw, oherwydd oedd gynnau'r cysylltiad. Ond mae gydweithredu, Rhyfundeb Rygbi Cymru, Ray Williams, a'r dîm oedd yn gofalu rygbi yn Patagonia. Bod nhw'n mynd yno i weithio, i chwarae fel tîm o Patagonia, nid o Gymru. Es i a Jonathan Davies mas, es i a diwedd Carwyn Davies mas, a Ian Evans. Trio ser mawr Rygbi Cymru. Oedd yna cydweithrediad felly. Y cyfaddawd, oedd nhw ddim yn mynd yna fel tîm o Gymru. Oedd nhw'n mynd yna fel i gynrychioli tîm o Patagonia. Wedyn, wnaethon ni lwyddo i gyfathrebu hynny trwy'r wlad, trwy'r ariannau, wnaethon nhw groeso arbennig yna. Y tro cyntaf erioed, doedd na ddim protestiadau dros Amaldinas, doedd na ddim protestiadau yn erbyn y ffaith bod nhw'n Prydeinwyr, hynny yw, beth oedd ganddyn ni oedd modd i helpu y broses heddwch. Y tu fas i'r gwaith newyddiadurol, ond yn ni'n defnyddio 4 yma fel sylfaen ar y holl brosiect. Rhyw 2 blynedd yn ddiweddarach, blwyddyn yn ddiweddarach, yn 1990, fe ddeithwyd i gytundeb rhwng yr ariannau a Prydain, bod nhw'n gallu dechrau unwaith eto ar ffyrdd o gydweithio yn y meysydd diwylliannol. A mi nath y swyddog o swydd y dramor sgwenniadau yn diolch i ni am rhaglen nethon. Yn y Gymraeg, 7 oedd hwn, ond oedd e'n gwybod amdano fe bod ni wedi torri y cyswllt yna, neu wedi meithrin y cyswllt, a wedi torri y cytundeb lle nad oedd cydweithio yn mynd i digwydd. Felly, oedd yna broses tuag at normaleiddio y cyswllt rhwng yr ariannau a Prydain. Felly, nad oedd e'n newyddiadurol ar y canol, dwi'n meddwl oedd e'n ffurf o ddefnyddio yr egwyddorion newyddiadurol i wneud rhywbeth oedd yn positif. A ti eisiau gyda yn wythio i nôl tuag at y gynulleidfa sydd gyda ni heddi a'r thema sydd gyda ni heddi
Dwi jyst yn mynd i brocio mymryn y wrthio differol i ddweud, dychmyga bod gen ti long lle o newigadirwyr ifanc nawr, sy'n ymwybodol iawn o'i cyfrifoldeb nhw fel newigadirwyr i beidio ymyrryd os ydy di, dod i adrodd yr hyn sy'n digwydd, boed e'n heddwch, boed e'n rhyfel. Eglura wrth i nhw'r daith BSc arni i fedru dweud yma gyda'r hyder tawel, ti'n gwybod dawel dy feddwl, bod modd i newyddiaduraeth hybu un llwybr, sef llwybr tuag at heddwch. Gweithio nhw pam bod hynny'n oce, felly. Christian Amanpour, sy'n gweithio i CNN fel un o'r prif newyddiadurwyr y byd a'r rhyfeloedd. Os oes yna rhyfeloedd yna, mae Amanpour yna. Dwi wedi clywed hi sawl gwaith yn dweud, os ydym ni dim ond yn adrodd y ffeithiau, dyn ni'n parhau y drwg. Mae'n rhaid rhoi rhyw fath o bersbectif, mae'n rhaid rhoi rhyw fath o ddadansoddiad. Ond i bai am hynny, mae dim ond sôn am farwolaethau, am ergydion, am ymladd, am ddioddau, mae hynny yn golygu bod ni'n parhau cysyniad sydd gan bobl am rhyfel. Yr unig ffordd dyn ni'n mynd i gwneud cyfraniad o bwys fel newyddiadurwyr, bydd ni'n rhoi persbectif ar hynny. A dwi'n meddwl bod hwnnw'n mynd yn bellach nôl hefyd. Gallwch chi fynd nôl i, unwaith eto, dyfyniad os gai, Eleanor Roosevelt, oedd yn briod gyda Franklin D. Roosevelt a Llywydd yn Daleithiau, a mi wedodd hi, dwi ddim yn ddigon i siarad am heddwch. Mae rhaid i chi gredu yn yna, ond dwi ddim yn digon ffordd i ddim yn credu mewn heddwch. Mae rhaid chi weithio amdano fe. Felly, os ydych chi'n rhoi newyddiadurwr yn y cyswllt yna, bod e ddim digon da jyst yn ei siarad amdano fe, dwi'n mynd i gyda'i yn gredu, mae rhaid chi'n neud rhywbeth amdano fe. A dwi'n meddwl byswn ni'n rhoi enghreifftiau wedyn o ryfeloedd lle mae newyddiaduraeth wedi rhwystro rhyfel am stel, bod e'n anochel o lle o digwydd. Gweithiais i am stel gyda'r OSCE, yr Organisation for Security and Cooperation in Europe, a gweithiais i yn wlad Georgia. A oedd Georgia yn un o'r gwledydd hynny nath dorri hir oedd yn byd Sofietaidd, 1980au, 1990au. Ond oedd ganddyn nhw ardaloedd ar y cyrion gyda Rwsia oedd yn mannau cyrraedd uchel. Abkhazia yn y gogledd orllewin a De Ossetia. Ond ni'n mynd am i De Ossetia, oherwydd yn De Ossetia oedd y Rwsiaid wedi anfon llyd i gadw'r heddwch. Ond trwy wneud hynny, oedden nhw'n cael ffiniau gyda Georgia. Wel, y De Ossetia yn rhywle, pan oedden nhw'n rhan o'r Undeb Sofietaidd, oedd gan nhw marchnadoedd, oedd yn ardal gwledig, amaethyddol, oedden nhw'n cynnal, oedden nhw'n tyfu cnydau, ffrwythau, marchnadau gyda Georgia, oedd y ffiniau wedi cael. Felly oedd eisiau ffindio ffyrdd, ac oedd eisiau yn cytuno gyda hyn, i normaleiddio y sefyllfa rhwngthyn nhw. Felly, eithon ni mewn gyda'r OSCE, gyda newyddiadurwyr o Georgia, newyddiadurwyr o De Ossetia, newyddiadurwyr o Rwsia, i ffeindio ffyrdd lle nad oedden nhw yn gwneud y sefyllfa yn fwy enchrymachol. Bod chi'n codi hyder o bobl yn y broses, heddwch, bod nhw'n gallu cydweithio. Ac oedden ni'n adrodd ar straeon ar y radio, gyda papurau ac electronau, oedd yn dangos prosiectau eraill. Bod rhywun ar un ffarm oedd yn dod o De Ossetia, oedd yn gallu tyfu cnydau, ond oedd eisiau adnodd arno, eisiau dŵr neu eisiau symud y trafnidiaeth i symud i gynnychau i'r farch yna. Unwaith oeddech chi'n gallu gweld nhw'n cydweithio, oedd y Rwsiaid wedyn yn fod yn agor y ffin, ac oedd yn gallu dod dros y ffin i werthu i cynnyrch nhw. Felly, oedd y sefyllfa heddwch yn ddynnu, mae bobl yna, rhwng y cymunedau, bobl gyffredin, yn gweithio oherwydd oedd y newyddiadurwyr yn adrodd hyn, ac oedd yna o dibynnu beth oedd e'n lledu. Felly, nid yn unig yn y dre, yn Sgynfalu ac yn y Gori ac yn yn digwydd, oedd e'n cyrraedd y mannau ar y cyrion. Ac oedd y bobl yma cydweithio gyda'i gilydd oherwydd y hyder. Oedd yna ddealltwriaeth bod nhw ddim eisiau rhyfel. Wrth gwrs dath ei ben, wnaeth i ddilwyddo i gynnal y sefyllfa yna am ryw 2 blynedd, wedyn wrth gwrs yna Georgia
o fi neto os ydyn nhw'n gallu bod yn rhan o'r gyfundrefn, unwaith wnaethon nhw'n gwneud y cais gan yr arwyr Saakashvili, mi nath Medvedev a Putin o'n i ben i hyn yn nawr. Mae angen yr ardaloedd yma arno ni sydd yn ardaloedd neutral, felly wnaethon nhw ymosod. Oedd yna rhyfel i diwrnod ar 15, a y tanciau yn agos iawn y Tbilisi, a dyna oedd ddiwedd y prosiect. Ond o leia yn gyfnod, fe weithio ni ar geisio cadw'r heddwch mewn ardal oedd yn ymchwilymachol. A dwi'n meddwl oedd y newid y dirwyr ar rôl oedd yn chwarae yn dangos bod rhaid gallu cydweithio yn bwysig ac yn hynod bwysig. Wrth gwrs gall ei dynnu o'r iawn gan awdurdod lot uwch. Ond yn gyfnod hir, dyna oedd y broses a lle newid y dirwyr gwbl hanfodol yn cyfathrebu y cydweithio a cyfaddau wedi gael. Dwi'n cofio o ran un stori yn Bosnia, dod ar draws catrawd neu hanner catrawd o filwyr ifanc o Gymru, ffwsilwyr fel oedd yn yr pryd, bechgyn, 45 cynnar o ardal Bangor, Cynarfon, oedd nifer ohonyn nhw, a chael gwneud darn mond oherwydd i fod a dyma'r disgrifiad ges i in the Celtic tongue. A lle fydden ni blafod wedi gweud, well, it's Welsh, yn yr achos hwnna, fe'n gweithio i fi bod y boi'n amlwg yn meddwl bod y peth yn beth dieth o'r rhyfel iawn. A gofyn, drwch i chi yma yn cadw heddwch, dyna oedd y term dan y ddealltwriaeth yna oedden nhw yno. Doedd ddim heddwch o'i cwmpas nhw gadw. Felly o'n i'n awyddus i ddeall gan y bechgyn i hunain sut o'n nhw'n teimlo yna y rôl oedd wedi roi iddyn nhw. A gofyn, un o'r bechgyn o felly, ti'n teimlo dy fod ti'n medru cadw heddwch, wyt ti'n deall be di'r gofyn, a fynten troi a dweud permission to answer this question, sir. A'r dyn gweud, wel, pryd o bod e'n Gymraeg, o fe lot gyda'r felly, dy fe. A fynten dweud, wel, na, dy fe. A fi'n cofio fel, mae na yn gymharol rhyngwladol, yn dydi. Dwi'n meddwl bod y boi wedi dechrau becso wedyn, achos wedi deall yna, fydde gen bod, os na'n heddwch yn gadw. Na, dydi ddim, a mae'r sniper fanna, a dwi'n seithi ato fe ac yn y blaen, a jyst sylweddoli, mae iaith rhyfel. Mae'n gallu bod yn dipyn o fantell yn dydi, a bod y reality yn bir wahanol. Dwi eisiau gofyn un cwestiwn. Ges i'n un peth. O'n i ar y ffin gyda Libanus ac Israel, ond oedd byddin Israel yn tynnu nôl a hyd afon yr Awali. Ac oedd hwnna'n 83, dwi'n meddwl, tynnu nôl. Ac wrth gwrs, oedden ni ar ffilm y diwrnod yn ni. Felly'r clapor oedd hwnnw. Ac ar y clapor oedd yn dweud y bydd ar bedwar. Ac wrth i ni, oedd y trafnidiaeth yma dros i'w bont, ac oedd y milwyr Israel yn achwilio'r ceir o beth bynnag ac yn ffindio arfen yn un ohonyn nhw ffast ofnadwy. Dyma ni'n ffilmio'r car yma gyda gynnau cael ei tynnu allan o'r cefn. Ac yna un o'r milwyr yn troi at ni ac yn dweud, bydd ar bedwar, ie? A eto, so yn gwylio mor, yn meddwl bod ni wedi setio fe fyny, bod y boi wedi... Tywaith, o'n i'n syni bod y boi yn siarad Cymraeg, oedd wedi priodi fe trwy'r Israel, felly oedd e'n cael ei orfodi wedyn i wneud i gwasanaeth yn ddwrol am 2 flynedd gyda'r IDF, gyda'r lluoedd. A wnaethon ni ofyn, a o'n i'n gallu cyfweliad gyda fe. A dyna nath y prif swydd ofyn ni yn haiau, a wedyn ni'n yn Gymraeg. Bant y chi. Diolch am y Gymraeg. Mae gen i 2 gwestiwn ar ôl i ti, wedi os oes rhywun yn dymuno gofyn cwestiwn, mae croeso i chi wneud. Am o'n i bod i'n ynglyn â anobaith mewn sefyllfa fel hon, wyt ti wedi cyfeirio sawl gwaith at bethau sydd wedi digwydd, wyt ti wedi teimlo sydd wedi cyfrannu at gynnar heddwch neu barhau ar drywydd tuag at heddwch, ac eto yn anochel bron yw'r sŵn y hyn wyt ti'n dweud, fe dath yr rhyfel ac yn y ffynu. Oes na deimlad o mae chwarae ar yr ymylon i ni wedi bod yn gwneud, neu mae'r prosiectau yma wedi bod yn gwneud achos yn y pen draw, bod na ddim llawer o gallu di wneud? Na, digwydd bod, dwi'n eitha, wy'n realydd dwi'n meddwl, ond wy'n optimistaidd. Dwi'n wastad wedi. Felly dwi'n wastad yn gweld bod yna rhywbeth gallwn ni wneud, neu sy'n pwynt i ni fod yma. Os yw'n rhywbeth yn digwydd chi'n cytuno gyda fe, yna fe, chi'n cyffestio ni ar yna, neu chi'n neud rhywbeth i dio newid. Dwi'n mynd i ddyfynnu eto, oce?
beth yw'n gyfeiriad? O ie, os ydych chi am gynnal yr heddwch, mae rhaid i chi ffeindio ffordd i weithio gyda'r gelyn. Os ydych chi'n ffeindio ffordd i weithio gyda'r gelyn, mae yna bosibilrwydd a gallwch chi ddatblygu heddwch. Dwi'n pwy? Nelson Mandela. Right? Os ydych chi'n edrych ar heddwchwyr sydd wedi llwyddo, a hynny yw yr holl ollwng oedd yn Ne Affrica, a Mandela wedyn yn llwyddo i faddau ac i ffindo ffordd i gydweithio gyda'r gelyn ar ôl y holl bethau eraill. Mae'n oeddet yn i gyd, felly chi'n edrych ar y gladweinwyr yma sydd wedi gwneud gwahaniaeth. A un o'r pethau mawr na lle wneud, mae'r belled ag y mewnweledigaeth yn bod yn Ne Affrica, oedd ail-wampio siwt oedd yr SABC, South African Broadcasting, yn gweithredu. Hynny yw fe ddath mewn a mae'r 40 o ieithoedd, felly oedd yna ddarlledu gan bob un o'r ieithoedd lleiafrifol, oedd yna ffurf wedyn o rhaid bod yn bositif yn y ffordd oedd newyddiaduraeth yn edrych ar y sefyllfaoedd, fel bod pobl ddim yn meddwl ar un bethau sy'n mynd i ddigwydd. Mae rhaid bod yna newid, ac os oedd yna newid, oedd y newyddiaduraeth yn mynd i fod yn rhan hanfodol ohono fo. Wedyn, ie, wi yn teimlo yn optimistaidd yn hynny neges. A bod un peth arall wedi dod sy'n sefyll yn y cof. Gyda'r newyddiadurwyr yma o Pakistan ac India, nath fynd i Dharamshala, a eithon ni mewn i Tibet a cwrdd â'r Dalai Lama. A dyma'r Dalai Lama yn troi rownd a dweutho nhw, defnyddiwch eich geiriau fel moddion, nid fel bwledu. A dwi wastad yn meddwl bod hwnnw wedi mynd a creu argraff arnyn nhw. Lle nhw'n meddwl, ie, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio iaith yn llynachol. Dwi ddim yn mynd i daro lle allai fod o werth. Dal i fod yn ddiedd, wrth gwrs. Y gwestiwn bach o'r gysgu ni, hyn o'r sgwrs gath Russell fi o flaen llaw, ac yn ddiddorol iawn i fi ddeall bod Russell yn gweithio ar brosiectau yn ymwneud â yr amgylchedd, sydd hefyd wrth gwrs yn cyffwr a dyfodol y byd ac felly gyflwredd, felly sut ni'n ymwneud â'n gilydd ac felly heddwch. Ond bod y ffaith bod yna deimlad o leia hyd at chydig ddyddiau nôl, dwi'n ddim wedi hynny newid. Ond bod hi'n edrych yn debyg yn y polen yr Unol Daleithiau bod yna arlywydd Trump yn bod am yr ail waith, wedi cael effaith ar y fwriadau, sefydliadau mawr rhyngwladol ynglŷn â lle maen nhw'n rhoi harian. Os modd i ti jyst yn gloi gen i roi argraff mor glir sy'n nawr berthynas rhwng pwy sy'n cael ei ethol, lle mae'r arian yn cael ei wario. Dwi ar ganol prosiect y Cenhedloedd Unedig ar hyn o bryd o'r enw Early Warnings for All. A mae Early Warnings for All yn delio gyda'r gwledydd mwyaf bregus yn y byd a sut maen nhw'n gallu delio gyda'r trychinebau sy'n anorfod oherwydd newid hinsawdd. Yn anffodus, mae'r cyrff o fewn y Cenhedloedd Unedig eisoes wedi dechrau tynnu arian yn ôl oddi ar y brosiectau, ac yn sicr lle mae'r ymgynghorwyr yn bod sydd ar y ymylon. Dydyn nhw ddim yn gweithio ar y prosiectau yma ar hyn o bryd, oherwydd os yw ein cyfaill Mr Trump yn ennill yn yr Unol Daleithiau, fel nath pan enillodd yr arwyddiad y tro diwetha, nath dynnu yr ariannu ar gyfer y Cenhedloedd Unedig. Gymaint felly, mae'r USAID sydd yn ariannu bron i hanner y prosiectau yma, mae harian nhw'n mynd i cael ei hanner. Felly, allai ffeindio ni mas o waith, dwi'n meddwl, mewn ychydig gysoedd. Nid y ffaith bod fi mas o waith, ond y rhwystredigaeth bod ni wedi mynd mor bell lawr y lôn o weithio ar y prosiectau yma i helpu sefyllfaoedd mewn gymaint o wledydd, bod hwnnw'n mynd i ddod i ben ffwrdd stop. Bydd dim modd adfer y cynlluniau hyn. A gen i wedi gan bod amser nawr mor bryn i newid y sefyllfa gyda'r hinsawdd. Mae'r prosiectau yma yn hanfodol. A dwi ddim yn sôn am waith pobl bwysig. Dwi ddim yn bwysig. Be dwi'n ddefnyddiol. Dwi'n berson sy'n ddefnyddiol i lwyddo i dangos i bobl sydd i gyfathrebu yn y bethau yma. A dwi'n meddwl bod y bobl yna sydd ar y cyrion mynd i golli'r ariannu sydd yn mynd i ddigwydd, a felly mae'n sefyllfaoedd eithriadol gwael yn mynd i ddigwydd. Rhion yn goffod edrych yn sydyn iawn ar y Sudan. Dwi ddim yn y penawdau ar hyn o bryd, mi fydd
Mae yna 45 miliwn o bobl yn y Sudan, mae yna rhyfel cartre yn digwydd yna, mae yna problemau hefyd newid hinsawdd, mae yna nid o bobl. Dwi'n meddwl, cyn diwedd y flwyddyn, byddwn ni'n clywed hyd at 5 miliwn ar hyd o bobl yn dioddau, a fydd dim modd gweithredu'r cynlluniau sy'n eisoes ar y gweill i helpu'r bobl yma. Byddwn ni'n cael adroddiadau fath nath Michael Burke o Ethiopia blynyddoedd yn ôl, dwi'n meddwl, oherwydd yr archylliadau bydd yn digwydd. Felly, mae'r gwaith sydd yn digwydd o ran y newyddiadurau, o ran y gobeith i gadw Heddwch mor belled hyd yn oed am yr hinsawdd yn fod yn mynd i ddioddau, a mae yna broblemau dybryd yn mynd i fod. Hynny, dwi'n dal i fod yn gorfod fod yn optimistig, a gobeithio bod yna, gobeithio bod yna bobl yn pleidleisio ffordd arall i ddyn o'r ddeweithio. Da chi wedi egrwydd i orffen y sesiwn, dwi'n ymwybodol bod angen o'r sesiwn ddod i ben, os oes gyda chi gwestiwn i'r ysgol, dwi'n siŵr y byddai'n barod iawn i'w ateb yn weddol gryno. O dan i gwybod, allai un fan hyn a un fan hyn, dwi'n i ddechrau fan hyn a wedyn iawn i fanna, diolch. Dyn ni wedi clywed sôn yn perspektif pethau. Y problem dwi'n gweld iddo adrodd cyfryngau pedreinig. Dyna ddim hyd yn oed sôn am cyd-destun neu hanes pethau. Enghraifft, efo rhyfel yn y ddinas, mi oedd yna penderfyniad gan y Cenhedloedd Unedig yn 1960 yn rhoi pwysau ar Prydain i trafod gyda'r ariannau dyfodol yn y ddinas. Ond wnaethon nhw anwybyddu cyfarwyddyd Cenhedloedd Unedig hwnnw. Taser newyddiadurwyr wedi sôn mwy am y penderfyniad Cenhedloedd Unedig ar hyd yr amser hwnnw, efallai hynny wedi rhoi pwysau ar Llywodraeth Prydain i wneud mwy o trafodaethau. Ac yn y diwedd nath a'r cefnwyr colli amynydd, a fel digwyddiad ynysig, mi oedd nhw'n mynd i mewn i'r Noelinus yn beth drwg. Ond tasau'r cyd-destun wedi cael ei roi mwy, tasau hynny ddim wedi cael ei gweld fel un drwg, efallai tasau os y rhyfel wedi cael ei osgoi. Bysa'r farn gyhoeddus wedi bod yn hollol wahanol, achos bydden nhw wedi bod yn ymwybodol ohono fe. Dwi'n gwybod os dwi'n cofio yn yr pryd pan oedd pobl yn gofyn lle i ran fwyaf o bobl yn Lloegr lle oedd y Malvinas, oedden nhw'n meddwl bod nhw'n ysgrifennu ar Alban. Wedyn hynny yw, oedd y farn gyhoeddus ddim yn ymwybodol bod yna broblem. Oedd yna broblem gyffelyb yn digwydd rhwng yr ariannau a Chile ar y pryd, oherwydd y Beagle Straits. Mi oedden nhw yn ceisio ffindio ffyrdd i beidio ymladd i gilydd dros y Beagle Straits, eto dros diriogaeth. Yn union i'n pryd o'r Malvinas. Nath a pam ymyrlu gyda'r anghydfod yna, a deithio nhw, mae'n rhaid nhw'n cwcio pened i gilydd, a mae'n rhaid nhw ddod i ddealltwriaeth. Doedd na byth rhyfel yn Chile ar ariannau am yr ardal yna. Felly, ie, doedd y farn gyhoeddus a'r ymwybyddiaeth ddim yno gyda ni'r adeg yna. Felly cydweithio, cyd-destun i ni feddwl am byd arall. A un cwestiwn arall o'r ben. Mae hanner o boblogaeth Cymru wedi pleidleisio dros partïon yn aros o beth, ond bod nhw ddim wedi pleidleisio gwbl. Dyn ni'n wynebu rhywbeth o ddifri yn digwydd yn Nghymru ar hyn y bryd. Beth yw'r rôl newyddiadurwyr? Ydych chi fel bod mae beth sydd wedi digwydd wedi bod yn gyfrifol am beth mae wasg yn ei wneud o gorffennol, bod nhw wedi dylanwadu drwy wasg sydd yn efo ogwedd i'r dde wedi creu y sefyllfa sydd gennym ni heddiw, lle fydd na falle terfys ar Strydoedd Cymru, a beth yw'r rôl heddychwyr? Ysych chi'n awgrymu i newyddiadurwyr sydd o blaid Heddwch, sut fedri i newid sefyllfa a dylanwadu dros rhywbeth iachach? Ie, a chi'n gwybod, dyna'n cwestiwn ni, dyna yngreddi o dechrau'r sgwrs hon gyda Russell oedd i ddweud, a chi wedi newid i wneud chi newydd dweud beth ydy'r rôl heddychwyr, newyddiadurwyr sy'n heddychwyr. Sa'n credu bod yna newyddiadurwyr i gael sydd ddim yn dymuno bod yna heddwch, ond ydy hynny'n gwneud nhw'n newyddiadurwyr sy'n heddychwyr. Dyna lle dwi'n dechrau, chymod, mae'r greddfa yma'n dechrau yn roswch funud. Beth ydy'r ateb di? Wel, dyna ni, ond be fi'n gweud yw, dyn ni ddim yn robotiaid. Dyn ni ddim yn gallu
sefyll yn ôl a peidio bod yn rhan ohono fe rhywsut neu gilydd. Mae'n gwerthoedd ni wedi weithio ni, bod yna rhywbeth cynhenid yno ni sydd yn mynd i rwystro anghybod rhag digwydd. Felly, ond wy'n credu beth ych chi'n gwylio, achos bod dyn ni y wasg, natur y wasg sydd yn ni ym Mhrydain. Mae'n gallu mynd o'r dde eithafol i'r chwith eithafol. Ble dyn ni'n sefyll? A dyna'r cwestiwn, wel, mae'n mynd i ddod lawr wedyn, bob newyddiadurwr unigol i weithio ar hynny. Ac wrth gwrs, a bynnag awdurdod sydd eich i pennau nhw, sydd yn chwystro nhw rhag adrodd yn y ffordd y byswn nhw'n dymuno. Mae yna set o, os ydych chi'n mynd i'r colegau newyddiadurol y dyddiau yma, ac ych chi'n gweld beth sy'n cael ei gynnig iddyn nhw, mae'n iawn, mae'n academaidd iawn, a gwahaniaeth yn pan ych chi'n camu mewn i'r byd ymarferol. Ac unwaith ych chi'n mewn sefyllfa, lle ych chi'n gweld trais, lle ych chi'n gweld beth oedd wedi symbolu'r trais yn y lle cyntaf, beth oedd wedi ysgogi fe. Mae'n gwneud i chi meddwl, dwi'n meddwl, fel bod dynol, felly bod rôl arall gan fy chi i'w arall. Reit, chi'n beth, ni'n gwybod y byddwn ni'n cnoi cil ar ddiwedd y sesiwn hon. Ond ni'n meddwl, fi'n credu bod beth dwi wedi dysgu yw byddwn yn beth da i fi cnoi cil mymryn yn llaeth hyfryd a mwy meddylga. A dyna beth byddai'n wneud. Diolch o galon i chi. Chi'n gwybod beth, drwy'r sesiwn, mae wedi llenwi yma. Mae hynny'n arwydd da ar ysgol. Diolch o galon i ti. Diolch yn fawr. Undyr o ganddi, os ydych chi'n ffurfio'r dwrn, chi'n methu siglo llaw. Diolch yn fawr.